omotolie kondabe amonaye nyorokyo wanjani bwao dore obosio bwao monene mwekane yeso omochenu bunere kondabe amona yeso nere obuyabwane. Machani Nyasaye yamono asichinga kechiga yamono asubwanjani bwao yamono asamagera aho tata yamono asekeo kyubulimi yamono enda asugutumerania n'abantu abategereri nemo 90-20 tata mbiamono kiara watubikire turi moyo gwikira iga enda omonene kare tuguchi kwegera twasabire oburayi bwao buya nasabire Nyasaye onyare gokonya omonche omotegereri nainto amotunise kare tukwegera twegera aito moiko omocheni otorae otorende goikari ekero togoikara ering'ana ria omoerio ase oito naende otorae ase chingaki chia obogima bwaitu bwensi goetera ase obogima bwa Yesu Kristo Amen. Banchu abategereri karibu ase eng'encho ya ogosanga elesson ya echumeye omogano buna orenge ogochakera omogano buna orenge ogochakera bono bono eye naro amorokereria rita gatato abwo togochi gosangana baro buna abasani baito bari twanarire mwalimu Rose sogeringo abanto bamana nabakwaniri ria mono naye mwalimu Cheni buya muri mwensi ria mono egetabu tore bono na egetabu bado kia Yohana egetabu gia enchiri kia Yohana omoriki okare gochaka tosome ekebungo egochi gotora ase echume eke kare Yohana entang'ani ekebungo egetang'ani mwalimu Rose esome Yohana eyemo egoteba iga agwo omochakano ndiarengeo ring'ana na ering'ana nigo riarenge amo na Nyasaye na ering'ana nigo riarenge Nyasaye mbuya mono ring'ana ndire ritang'ani riarenge igo bono ekero ngochi gosoma buna abwo agwo omochakano naende yatoinyori egetabu kia omochakano nakaruga omochakano abwo omochakano abwo omochakano riarenge ring'ana bono ere eki tokare korigereria kere tofauti na egetabu kia omochakano naki na egento gekare korokwa ring'ana igo bono ring'ana erio mwalimu toerese omwalimu Rose ring'ana eri ng'aki riarenge omochakano ring'ana eri ring'ana ki eririre rikabwate eng'encho getere ebwate obosemi obonene gocha story egento tokare korigereria ring'ana eri tari ring'ana ria kawaida ring'ana eri ekero togosoma Yohana iywe eyemo gochakera eyemo mpaka isato nabo nare kogani torigereria eyemo mpaka isato agwo omochakano ndiarenge ring'ana na ering'ana eri igo nigo riarenge amo na Nyasaye na rirorio ring'ana nigo riarenge Nyasaye oyio agwo omochakano nigo arenge amo na Nyasaye goetera asare ebinto bionsi bigakoreka gento kende gionsi tigiakoregete otatiga goetera asare bono egento tokorigereria tokare goteba igoro ya ering'ana naende ring'ana eri twacha twateba ng'a Nyasaye naki ekorete etofauti ya ering'ana na amang'ana ande onsi naende ring'ana eri twatebwa ng'a kire egento gekoregete goetera ase ring'ana eri ng'a ring'ana eri togokwanera naririgerete tore moyo nariri toete obomoyo naende tware koendera gochibusia naende gochibusia abwo ngosoma tore naende nkonyoriwa tore ng'a ring'ana eri naye nabo riabo ntogete rikaba mwanya banto buna intwe ng'a igo ring'ana eri togotebiwa tari ring'ana ria kawaida lakini na ring'ana rikorokwa Nyasaye naende rire Nyasaye naende riaba mwanya banto naende rikoreta amang'ana amange igo ndiri ring'ana ria kawaida ring'ana eri naye naririchete rikaba omonto okorokwa Mesia oywo ore Yesu Kristo ng'a nere ring'ana twakwaneire iga gocha naende buna twachagete elesson egento kere interesting omoriki iga atochakere tigati agatochakera esabau agatochakera kwansa ne engiki ekogera Yohana arigete naende agatochakera gati igoro ya ebikona akorete igo lakini bono riakare gotwere ni maega ng'aki bono ebikona ebi biakoretwe ne ring'ana eririre ng'o eririre Yesu amen mbuya mono mwalimu
na ono Yohana omoriki atochaketi na gatie ye egetabu kia Yohana ase agotorokie ebikone biria Yeso akorete naende bono okorire maonchorana oretire omochakano o Yohana oywo ogotoroki ekerenga na Yohana eye ng'ayio nkierengete ekebegete direction naraetwe na Omoika Omochenu naende egokoigora kwa egetabu eke egokare koroki gogotokora tomanye ng'aki Yeso na Emesia yaani igo already defined Yeso ning'o nyuma etarachi gotoreta ase ebikone oyo ning'o togokwanera oyo ning'o twakenere gocha ebitabu ebi bia enchili mpaka twagaikera egetabu ya Yohana naende ekareta esummary ye amang'ana onsi are ase ebitabu bionsi bia enchili Yeso gaintroduceri buna Nyasaye akareta gocha asore buna Nyasaye togochaka goteba buna omwalimu akeresana kende gionsi under the earth kende gekorekera onsi goetera otatiga goetera ase amaboko aye igo bono naretire buna oborabu naretire buna nere otomire korwa ase ng'o ase Nyasaye igo bono tiga togenderere omwalimu Jane. Ekero tokoenda ase rituko eri ritang'ani nigo tokonyora amang'ana aywo korwa ase Yohana eyemo gochakera ekebunga ekemo mpaka bitano ayande twayasomire inye na isano bono bono inye na isano tiga ngotorora inye na isano nkiagoteba ime yaye nobwo arenge obogima na obogima obwo nigo bwarenge oborabu ase mwanyabanto na noro omobaso obarire ase omosunte eri omosunte toyorime twaigure buna twaeresirwe korwa moina ase amaereso ng'aki abwo omochakano ndiarenge ring'ana na ering'ana ria Nyasaye na ering'ana eri riaorokire ring'ana ria Mesia naende twaikire iga ase ekebunga eke gia kane nkotebia kere naki ime yaye nobwo arenge obogima obo twanyorire ng'aki Yeso niga agokwanwa korwa moina amo na omotongi nere otongete mwanyabanto na kere egento keria giakoregete goetera ase are naende twatebiwu ng'aki iga are ororo muna omotongi naende nere obogima agacha ase ense akamenya ime yaito togatwara obogima obo mborobi obogima bore moyo ng'akanga twasirete kare na kare lakini tokomanya gotwara obogima bore moyo omostari oyo nigo obwate ekiorokereria ekerito getari ekiorokereria ase ebirenge eri biaito ritang'ani omorandi oyo niga agokwanera omogano bwa obotongi nateba korwa mone ng'abwo omochakano buna gwateba madam abwo omochakano ndiarenge ring'ana na iga naro niga agokwanera naki abwo omochakano ring'ana nao arenge omochakano oyo bwense otaraboo no Yeso twateba Yeso nere Masihi naende niga arenge ororo korwa Nyasaye karwa ataratonga ense na kere egento gegakoreka ime yaye ring'ana nigo rikoraga ase gochia ase egento gete gose omonto gete naende tokonyora epointi ende naki Yeso no arenge Yeso atara tatigarete taring'ana iga akorokwa Yeso gose Nyasaye yaani iga are Nyasaye orende tari tata iga are Nyasaye tari iga are tata iga are Nyasaye yaani oyomo na Nyasaye lakini aro abwate embwa ya obonyasaye Tata Nyasaye Yeso Nyasaye omwana obwa mpiyamo n'omwalimu obwate obogima oyore obwate obogima goetera ese tore yaani ochete gotokwera erinde totwara obogima nobwo arenge obogima iyi isano nataka toirore ng'aki noro omobaso obarire ase omosunte eri omosunte toyorimia igo twarenge ase omosunte ime ekero twagure aria ase obotongi bori batongete ase omogondo Eden lakini bono ochire naende goetera ase goetera ase tore acha gototorintwe erinde titosira korende tobe n'obogima bwa kare na kare igo togoteba epointi ende neri naki ase amang'ana aya ring'ana nigo riarenge na Nyasaye na ering'ana Nyasaye nigo riarengete oyomo oyore tata naryo ring'ana eri nigo tata oyore tata oyo nere omotomete gocha ase tore erinde abe
abe otukwereire rinde tonyore obogima bwa kare na kare. Buya mono mwalimu. Yani Yohana eye ase ekerongo yasoma egento ekenene gekong'ichera nkeri na ebuku gegotora ase ogosaba okwekene ngwetera ase Kristo, yani na omoikana kwegena, yani ekere gocha ekoreta obonyasaye bwa Kristo ere omonyene buna are Nyasaye, nari ekoreta ase chinguru chia igoro na ng'aki oyo togosasima noigwekene, naende ogosasima kwaye ekore gwekene ekore komosasima gwetera omoika goikera ase tata gwetera ase omwana Yeso Kristo ekondetera buya Yohana oyo buna Nyasaye tata Nyasaye ore omwana ase omochakano twaeresire omochakano was the word ring'ana boronge naende riarenge moyo ring'ana eri riarenge nario nari tata naende bono ase ogwancha okotorenge buya Yohana agatagete gotoroki na ng'aki obonyasaye bwekene bore ime ya Kristo oyo togosasimana twachire kwegena. Omwalimu Rose egento nchigioka naratagete komenta abwo nogotoinyori ng'aki omaete abanto abange omaete ng'a Yesu ogachagete goexist buna iboire na Yusuf na Mariamu. Yesu ogarengo buna omochakana tate bwing'e ense yarenge igo yani kene nki yarenge ororo omosunte bwoka gento nkeiyo bono Yesu yoro oborabu agachaka mesi oborabu ng'a bono korwa abo ekero kende gionsi getarengo ere no arenge. Amen. Yagerere Nyasaye. Amen. Mbuya mono ring'ana rigakoreka koba omobere eke nakero kinkokorora tore na Yesu omwanya bantu Yesu dwelt naende yekare gotorenga gochia ase egetabu kia Exodus kora asoma ngo mwalimu Yohana eyemo kebungo 14 14 egoteba nariro ring'ana rigakoreka koba omobere akamenya ase egati yaito tokarora obonene bwaye obonene buna obw'omwana omomaima orure ase tata oichire n'obuya nekeene. Amen. Ring'ana eri naryo rigakorekanete rikabaki mwanya bantu gose obogima obo nabwo gose omobere mwanya bantu oyo flesh oyo tokorora igo bono nakoregete togoekerera omwalimu koruru ase oborai bwaye gose oborari bwaye ekero arenge ense eye muna mwanya bantu ring'ana erio nabo richete rigacha egati yaito naki Kristo egotoraga gochia egetabu kia okomanuka tari okomanuka omochakano mochakano geochagete korasoma eyemo egoteba agwo omochakano Nyasaye nigo atongete igoro na ense nigo yarenge bosa tiyarenge na kieni kende nigo yare n'omosunte otubete endiba n'omoiko Nyasaye nigo orenge oetanana igoro ya amache. Amen. Nabono abwo kende getarenga ororo nothing existed, it was eroro everything kerege ense yarenge etabwati kende gionsi pi amacho katwatoreiru bone kere yarenge intact n'omosunte oichire omosunte omonene igo bono obonene gosoko bogwa Kristo nkwaigwegete nande nkwarenga ororo lakini naende bono ekinarengereti kweri okong'anya kwarenge 29 kebungo kia 8 gikare goteba obatei bandoserie eke naki bono gegocha kobwata namo nokoba kwa omobere ring'ana erigokorwa kobaki omobere egotana obatebi bandoserie obomenyo obochenu na inche inyare komenya ase egati yabo mondoserie obomenyo na ebinto bionsi ebirabeo buna ndakworokie yani igo ono oyo musogochiku na ng'aki Yesu Kristo naganeti aroseriwe obomenyo bwaye garari ase egati ya mwanya bantu obomenyo obo ntwabosomete ari buna bwarekororekana igo bono obomenyo obo Kristo gose Kristo gokoru mwanya bantu gose became man igachete na koba egati yaito muna mwanya bantu. Mwalimu Rose twatebiwu ring'ana eri buna twasoma buna enda ase Yohana twatebiwu ng'a ring'ana eri nabo riaonchogete rikaba mwanya bantu lakini naende ekero tokorigereria Yohana agatagete gotoinyoria ng'a Yesu oyo no arenge korwa omochakano
korwa omochakano indeed no arenge naende toche nonya Corinthians ntoroche Paulo buna agoteba ng'aki ng'ekere abana ba Israeli bari gotara aria ase eroro Yesu no arenge egetare keri bari gwakakia arwa amache ori Yesu orengo ng'ekere Yesu agocha gotuboka togocha komorora aiga ase okoiboru kwaye Yesu already iga arengo ororo oko no ogocha koba buna mwanyabanto egerete nari mwanyabanto baramwegene ng'a oyo no omotori ochire lakini rende ring'ana eri eriaonchogete rikaba mwanyabanto bono twaika gokwana naende nari riaretete ogotoreka. Amen. Bono egento twarorire abwo ekenene nkeri naki Yesu oyo agacha akaba buna omotongi naye no arenge buna Nyasaye omwana akaba omotongi naende akaba mwanyabanto akaba oyo omoito akaba ase egati yaito erinde tonyora obogima bori bore moyo bwa kare na kare. Wancho wategereri koigwa gose gotaigwa ring'ana, koigwa gose gotaigwa ring'ana. Bono Kristo oyo oretirwe gocha asore buna oborabu oretirwe gocha asore chinchera ao ntwachiroche ase echuma eriende na omogati bwa obogima twaroche buna agaere nere ng'o amachu nere oborabu nere enchera nere egeita oretirwe ase chinchera ao naende bakenane ase echuma yende eri yaeta ntwaroche na noe ngoetera ase chinguru echi chionsi gose okoba kwaye gwetera chinguru echu ao bado mbare batakorete ki batanyarete komwegena oboende bwaye mbwakorete ki mbwaangetwe abanto mbamwangete komomanya buna nero Mesaya ochire bantu bagasoa omosunte ime mono ntwaroche buna nabo baendete korimera ase eng'encho ya ogotegena kwabo lakini Kristo ngotoretera are amatumaini ase ekerenge eke gekare ase ng'aki koigwa gose gotaigwera na Yohana eyemo kianda mwarimu kora atosomere kianda mpaka 13 kianda mpaka 13 gegoteba omobaso bwa ekene oria okobarera kera omonto ngocha orenge ase ense na arenge ase ense ime ense egatongwa goetera asare na abanto bense tibamomanya agacha ase abaye na barabwo abara abaye tibamwancha korende bonsi abamoitabete na kwegena erieta riaye akaba okobua babe abana ba Nyasaye. Amen. Abwo baiboirwe tari korwa ase amanyinga mwanyabanto gose tari korwa ase ogwancha kw'omobere gose tari korwa ase ogwancha kw'omonto korende nigo baiboirwe na Nyasaye. Amen. Na bono iga ngotoerese kare na ng'aki Kristo nabwate okogania abanto bakomwegena mbanyare konyora obogima bwa kare abara mwegene mbanyara ribaga riokorokwa abana ba Nyasaye igo bono gagotoroki na ng'aki okwegena ase enchiri ya Kristo chinchera nibere okwegena nkoro no gotegena nkoro ogochora egotegemea no gochora kwa mwanyabanto okorire amakumia oretire oborabu omenyire gati yaito orokirie amaya naende amanene atanyare gokorekana mwanyabanto onde bwensi lakini ase ekerenge eke gionsi eyo totigeire chinchera ibere ochore gose tochora yobona ase Yohana akoeresa na ng'aki abanto goika bakora gochora okomo goika abande bamwanchere Kristo goika abande bamwange bono egakoeresa na ng'aki achete ase abo he came to his own asabaye nabaye bagakora ki bakambamwancha gose bakamwanga na Warumi Paulo nere ngototebia are ngosoma mwalimu kianda ekemo ekebunge getang'ani mpaka 11 torachaka ngotoigwe ase gegotoragochia Warumi kianda Igo kianda gochakera yemo nigo ngokwana ekene ase Kristo tindi goteba oborimo okomanya gwenkoro ya neime gokomworokia kwamorokeirwe moika omochenu kwambereire kirori ibere ing'aninde noborori obonge na ogwechanda kogende obororo obonge ogwechanda kogenderete ase enkoro yane naki naganetie ng'a ndangeriwe inche omonyene na
gwatanwa korwa ase Kristo ase eng'encho y'abaminto abare abe amate yane ase egesaku giaitu. Barabwo na abana ba Israeli bakorirwe koba abana ba Nyasaye. Barorire obonene bancheirwe okobwatana. Bairwe amachiko na eribaga ry'ogosasima Nyasaye. Bairwe na echiira chiaye isano. Naki abagaka baito bakare na ababo na korwa ase bare Kristo. Nao aiboretwe buna mwanya banto. Ere niga are Nyasaye oigoro ase ebinto bionsi. Oyo orabakwe goika kare na kare. Amina. Amina. Paulo nko reflect yakare gose ngotoraga are gochi ase okwegena kware ngorora ase abana ba Israeli. Bari bakorete ogochora. Okora gukara iga ase Paulo agotoeresa gukare na ng'aki abantu abange mbangete Kristo. Lakini naende abachoru abakorete ogochora okoronge mbare ngororo. Bari bamwegenete Kristo gatotaina ng'aki nabakorete gose nabakorete nabaeteri bagokora kuki abana baye. Bari baramwegene banyora ogotoreka. Mwalimu akoibuna gotaigwa abo maete etokare koinyori gunga nonya nintu nonya mbono igo manyete ngo igutora mangana Kristo kiagera ekara achete etokare koinyori gunga gachete asa abaye kiagera gotoreka gochakirite kurwa asa abayahudi nga gacha ase bare yani bagasoma buna wikeri ndinjore asomete ase yesa akobatengo maite mogo tukaringana mokagete ngana mokorusi ugotoreka lakini ngana erio mwanyora ngari koraka gocha asende nandi mwanga kongitaba eyi nere attitude babwate ngebino byo birengereria abayahudi aba babwate nakiakogera noene kare yesa akobweni igo bakora uchunguzi oyo kobweni ningo nasi kiakobweni ritukuri esabato bono baireta amang'ana amange ko bamanene kobwo omonye na amang'ana ayonsi ng'aigo yesa ekera gocha tari bosi bakomoitaba nano omoriki are gotunyori ng'ebikundi birororo bibere bia mwanya banto egekundi ekemo keri gekomoitaba ng'aiga egente na egekundi kende gekomwanga ng'aiga egente ekenene nogochora kori togokora inchera kitwachorire ng'aki twachorire komoigwera gose komwanga goitaba amang'ana aye gose gotayaitaba kwegena gose gotamwegena. Amen. Amang'ana manene gose mwalimu nkomenta kwange chende amang'ana manene akwirorera okwegena gose gotegena wone inero naende kare koretu gocha ase rituko rinde riakane naende gekare gotora gochi kebungo keri kia Yohana 3 kebungo 15 mogochi 21 gegoteba naki Nyasaye yanchete ense goikakarwa omwana oyo omomaima erinde monto onde bwensi oyo mwegenire tasira korende abe n'obogima bwa kare na kare naki Nyasaye tatomete omwana oye ase ense agambie ense korende ense etorigwe nere oyo omwegenire takogambigwa oyo otegeneti oikire kogambigwa ekiagera atariegeneti erieta rio omwana omomaima o Nyasaye na twari goika 21 na ekenakio ekinang'a omobaso ochire ase ense korende abanto bagancha omosunte kobua omobaso ekiagera ogokora kwabo kwarenge okobe nakikera oyo ogokora amabe nigo agechete omobaso gose tagocha ase omobaso ogokora kwaye tiko baisa korokigwa korende oyo gokora ekene niga agocha ase omobaso ogokora kwaye kororekane ng'a nigo gwakorirwe ase Nyasaye. Mwalimu Rose kwanza ndoche ng'a naende twamachire gokwanera ase nini okwegena na ogotategena no twateba ng'a ebikundi bibere mbirororo naende twarorera buna bigokwanerwa gwase Yohana eyusa togochakera 15 mokogenderera 15 mono tonarete naende twanchete ng'anki Nyasaye anchete ense akari omwana oyo omomoima oyo oramwegene ekera kiekundi egetang'ani abe n'obogima bwa kare na kare otamwegeneti okorire ki okumeirwe naende osirire ng'a
lakini na twatabu 12 nga Yesu tachete kogambia igachete gotoria okogambi kwa yengo cha kolengora kara kore neria kabiri lakini bono Yesu gachete gotoria inge kara gocha gotoria uyo ora mwegene tagosira nyane ibunge ibinde twaeta buyana kianda marange 3 baka 41 yana 12 byonse no byaringe okwanira okwegena no gotegena inge keroto mwegene tino maeta asoroji ekero mwegene tino maeta asoroji ngara kini gente kanene twarari na Yesu amanyane na amaete ngano nyene karare kokore ebikone abantu banjete ebikone tari omokori ebikone bakanje ebikone biri akora bunemegati ntwasomete buna abantu bakominyoka baroche karate gotamba karoche gojuika ng'umbu naende akabanyoro naende shemulesi nibo makomobori ng'andi gwaikaiga akabata nimba manyete ino nimba manyete egeto morigete nemegati rigariete tari inche morigete nemegati ng'anya sawo yogosoma chingoro na bamanyete ng'aintu nkitorigeti na bora nyorete kanisa mitorigeti okomanyekana naboigo lakini tutakorigioria okogera tumanyekana amina ribagari okomwegena twegenire chinguru chaito egere tumanyekane ing'ege gento twarorire kanene nebikundi bibiri birensera kenende twatebigunga etabautia yema etabautia eroe yema se bikundi ebibere nenjere tobwate oboiri bwaito na Nyasaye oboiri bwaito na Nyasaye ng'akibore igo tomwanjete ese ebikoba goso tomwanjete kurwa se enkoro yaitu amen twatebiwe buno mwalimu ayeresire gabuna ki abantu mbarore bikundi bibiri banje umubaso umusundi nataye koirondera point airoreire lakini nataka gusoma ikibunge kiga kia 46 kegotebana ki Yohana 12:46 inche nachire imbo umubaso asense erinde kero yonyegenire tamenya ase omosunte ime nkorengeringa ebinto nebinge bitokorete muna intu mwanya abantu tomenyete ase omosunte still nonye twatebiwe bono tokorigereria abantu bari barabu b'abayahudi bari twarana ki ebaringe kibuneke ekone buneke akorete bono inkigia kogera bono batari kwe na intu nabo igo tomenyete ase omosunte twachorire komenya omosunte ribaga riomugaso lakini Yesu totebiri naki nigachire abo omubaso ase tore erinde na intu tokoreki toba abana baeto bomubaso ekiagera birechera no aramona inturioka muna arenge gukwana naki onya kwegenete Yesu na birechanera nakorete negene tamangana itukonya nyara se Yakobo 2:19 na gotana nere niga aigenete Yesu nga na bagoserie birecha igonganya Saitani no aramona intukera litu ntubasa gukora ebinto n'echinguru chaito lakini Yesu oli orogosaminyore enkoro oli okorigereria enkoro tigaso ime yaito atonchoreri erinda amagima itakine gwetera ase omoiko moche amen yabanga okwegena kono gotegena yatoinyore buku ya gosobali omorikio toinyoria munyorete abegenete na abafuasi ba Yesu 11 taribo okwegena toinyorete na Nikodema no mukungu oli ase enyancha ali olia na no mugako oli olenge omukokoru okoiborwa okunengencha yamo yokwegena egrupu ya kabira yabatali kwegena ekochaka na Yuda chief of non-believers Judas abafarisayo aliese bikone byoko okorageria abantu 10,000 nonyorete abafarisayo ngakibachagete mangana yokoborania amaswali igokunaku ogotegena igobono so kwegena okogwaito igogochaka buno mwalimu akebekana ngaki obwamate bwao nango na Kristo naenda abantu abatamwengenete abantu ananto babwate chisegi mbona nabo tuchiroche abantu banchete chisegi abantu banchete omosunte ing'ekara Yesu akobweni omonto orwarire miaka 38 igo bakomorankia kara kwa mobweni ebitukorie sabato ng'ego nagenderera korwara ekara barocha akobokira Lazaro ngibona gakogera kwa moboki igo tokomoita kiagera abantu abange bajakira okobwa chisegi none chisegi toroche kanisa nogotegena na ogotegena igombia mono na obo bani nabo bwachire buya igana ng'aki kerikegenderete manyana ng'aki karikegeni yebono lesson yane bwataino mwalimu genderanga mutungo tebi amang'ana amanene akwirorera obonene ng'eke gento tokorigereria iga na obonene ebo kwirorera kiagera twarigereiri koromaiga twara gosoma Yohana 12:2 mwalimu ekibunge getang'ani goika bitano
Igoteba iga ekero Yesu akwanete amang'ana aywo akaimokia amaiso aye akarigereria igoro akabora tata ensa yane ensa yaikire mobake omwana oo erinde omwana nere akobaka aye buna kwamoete okobua igoro ase mwanyabanto bonsi erinde bonsi abo kwamoire abahe obogima bwa kare na kare na obogima bwa kare na kare nabwo obu bakomanye aye Nyasaye bwekeene bweka naende Yesu Kristo gwatomete inche nakobakire ase ense emeremo eria kwang'ete gokora naye korire na bono tata nayekorire na bono tata ombake inche amo naye ase obonene boria narenge nabwo amo naye ritang'ani ense etaratungwa. Bono atwararire Yesu gakare gokwanera obonene kobakwa naende gotwara obonene Yesu tabwate obonene ekero arenge na Nyasaye nabwate obonene gose tabobwate iga abobwate inki bono moroche gekogera agoteba Nyasaye amo obonene inchera kia ochikomoa obonene kiagera ekero togosoma Deuteronomy nakweranere Deuteronomy bono ekero togosoma etogotebiwa ng'a omonto gokwasa omosalaba mbare aseseniri aragereiri omonto gokwasa omosalaba aragereiri ng'a iga ekero Yesu agochi gokwasa omosalaba aseseniri gose aragereiri ng'a eriande achi korusia obonene obo riswa ria baria ng'a yachi korusia obonene obo karagereiri inki moroche gekogera achi gotwara obonene obo kiagera obonene gabobwate akabotiga agacha ase ense eye omosunto akabogoria emechando yaito omosunto oyo bwonsi era akaba oborabu ogona gotworokereri naende akangwa buna twakwanire korwa abo ng'a lakini naende gakare gotebi Nyasaye ng'a ensa yane yaikire ng'a ensa yaye yaikire ensa ki yagokwanera abarimu yokobamba ng'a kire ndagochi konyora obonene ng'a kiakobakwa ase omosalaba oria oragereiri ng'a ekero agochi gokwasa omosalaba kobogoria ebibe bito gotoria ense eye oku nokobakwa omaete oku nogotwara obonene nonya nokoboka kwaye mbara ntwasomete tokorora egetabu kia Mariko buna ekero akoboka omotengecha obete ororo ori nomosunto gose noborabu naende okobakwa aywo onsi torocha gokorekana ororo ng'a bono ere ekero akare gokwanera ogokwa oku kwaye riboga akorigereria ogochaukoria na abanto komotwera amate na komorora buna omonto otaisaini ere iga aroche oboki kiagera esegi akorwana na esegi yake moika ere iga aroche obobu kiara abuire abuire Saitani ochire okure naende obokire obuire birecha ng'a iga omourire chinguru chia makweri kiagera moinyorete aria omogondo Edeni ekero Adamu na Hawa bakorete ibi ebatebi tu kwanza Nyasaye abaete amachiko mokorire itunda rinki gekoba mogokwa naende bakarire itunda erio bagakuke moika naende nonyange mobere tugachaka gokwa lakini bono twarorire ng'a nonya ekebungu eki kia makweri Yesu tamoureti Saitani oyo obwate amakweri ng'a igo bono okobakwa okoro nonya ogokwa ere tarochi bosoku boria ase okobamba koria ere egento aroche nobokwa. Amen amang'ana amanene akoirorera narayina ng'aki Kristo monyene natebete na ng'aki glorify me nkore ki mbake agokorera tata oye na mbake egere nere anyare gokora ki komobaka igo bono nering'ana riogoichania okonene ang'ana anaki obonene bwa Nyasaye bwekerengo ki igoro mono nigo bokomoanorwa ase obosoku bwaye obonene kobogoria ebibe biense ere omonyene na Kristo nabogoretie egurube yaito yonsi naende okobogoria gochia ase omosalaba nario okorera ekiagera Yesu obochenu bwa Kristo bwa Nyasaye bwakoreki wamotigire ebibe abogoirie ebinene ere bono nero onyorete ogochandeka agwetere echigurube echi chiaito chionsi akanyora okobambwa aria omosalaba abanchwa amang'ana aya nare amang'ana amanene akoirorera naende nare abwate ekerenge ekenene ng'aki omotongia oito bwense Kristo oria otometwe nere tobwenete twakora ki tonyara komobaka ase obogima obotomenyete omwalimu cheri tabokiwa naiga ndokorora twarenga ase
mwalimu atubaka mwalimu atotebie na akaimukia oboreu bwaitu na omosuntu oria okamobera lakini nkonyora tore naki ketogosoma ase Yohana 27 Yohana 12 27 gokwanere iga bono omoyo one oichanire ninki ngokwana tata ntori korwa ase ense eye yaya korenda ase eng'encho yayo naikeire ense eye tata obake erieta riago erio eriogi rigacha korwa igoro rigateba naribakire nainche naribakire nainche nindi bake naende. Amen. Ago naki yani nga Yesu nonyo imogetie omosunto oyo orenga omorito mono ebibe biri biarenga ase asare igora ase omosaraba lakini tata kumbe nachitaka musungumizera akamotebi naribakire eriogi rikarugoro rikamukwanira igo ng'aki tarenge bwekana barenge na tata oye naye nabwate obobuiboria nobobuiboria atware nainto nabo tobwenerete kobotwara neba ng'ense eye togoetera nigere changamoto yani nigere yemechande emenge nainto nabo tobwate obobuigoetera ase Yesu Kristo. Amen. Amen. Monene tigabakwe ase ogotora naende gotomorikera oborabu bwaye ase enchere goetera egetabu kia Yohana muna agotorokia muna obonene bwa Nyasaye na intwe tomobwate ime yaye etobwate oborai bwa bene. Mwalimu Kosaba tore monene tata Nyasaye tokorera ring'a mbiamo nase oborai bwao buya ase oborindi bwao buya mbiamo nase omoika omocheni oyo gwatoire toraire ase ogosoma goito teba ng'a na ogosoma togosoma bosa lakini tosome ring'ana eri rinyare gotokonya kiagera buna twarigereri twanyorire ng'a agachete ase abaya lakini abaya mbamoitabeti intwe bari twarukirwe abaya ase eng'encho twamwegenire togosaba ogenderere gotorinda egere tonyare koba oborabu gochia ase abande na barabwo bakomanya goetera ase tore ring'ana eri twasomire abatorigererete na abatotegererete bonsi obaseseni naende obamanorere banyare komanya mono ring'ana riao ogochimi rinyare gotokonya twensi ekero togenderere koba ang'e ase okoirana kwao nakwo ogosaba gwaito nsi amabera a Kristo omotori oito. Amen.